Authorities in Madhya Pradesh and Rajasthan have launched investigations and banned specific cough syrups following multiple child deaths and illness. The action aimed to prevent further incidents and address public health concerns. Now, NDTV spoke exclusively to Madhya Pradesh Chief Minister Mohan Yadav, who has assured that speedy action will be taken into the matter and guilty will be punished. Take a look. छिंदवाड़ा में कफ सिरप की वजह से कुछ बच्चों की मौत हुई है और कहा जा रहा है कि कुछ उसमें मानकों का पालन नहीं किया गया, तो ध्यान रखा जाएगा कि ये बैच और ये लॉट अलग अलग बाकी ज़िलों में ना जाए। बिल्कुल सही बात है। हम संवेदनशील तरीके से सरकार चलाते हैं। अगर जरा भी कोई शिकायत आती है, हर विभाग कार्रवाई करता है, हेल्थ डिपार्टमेंट भी कार्रवाई कर रहा है, हम उस तरफ आगे बढ़ेंगे।